Чӑваш чӗлхи кунне халалласа диктант ҫырасси йӑлана кӗчӗ. Ҫак акци кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртрӗ. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗсленисен шутӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырмашкӑн кӑҫал республикӑра тӑватӑ лаптӑк йӗркеленӗ. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслекенсем Чӑваш патшалӑх тата педагогика университечӗсене, вӗренӳ институчӗпе наци библиотекине пухӑнчӗҫ. Ҫырав ӗҫӗ валли комисси Александр Артемьевӑн хайлавне суйланӑ. Комисси ирттернӗ конкурса кӑҫал студентсем те хӑйсен ӗҫӗсене тӑратма пултарчӗҫ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсен хисепӗ аванах. Ҫапах та чи паллӑ, чи пӗлтерӗшлӗ чӑваш чӗлхи ҫинчен каланӑ чи лайӑх сӑмахсене суйласа илме, паллах, йывӑр пулчӗ. Анчах та комисси хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫласа вӑл текста суйласа илчӗ. Паян эпир вӑл пытармалли япала мар, Александр Артемьев хайлавӗнчен илнӗ сыпӑк пулать. Педуниверситетра диктант икӗ залра ҫырчӗҫ. Пур икҫӗр яхӑн ҫын. Текста пирӗн телерадиокомпанин информаци службин шеф-редакторӗ Владимир Тимофеев тата педуниверситетра пиллӗкмӗш курсра вӗренекен Александра Прокопьева вуларӗҫ. Ҫултан ҫул тӗрекленсе ӳсетӗн. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗпеле иккӗмӗш хут тӗл пултӑм. Пӗлтӗр радиопала ҫырнӑччӗ итлесе. Кӑҫал ӗнтӗ мана диктант текстне вулама шанса пачӗҫ. Ку вӑл, паллах, чылай хумхануллӑрах. Текст мана ҫав тери килӗшрӗ. Вӑл шӑпах ӗнтӗ чӑваш чӗлхин ытарлӑхне, илемлӗхне кӑтартакан текст. Диктанта пӗрремӗш хут ҫыртаратӑп. Ман шутпа ҫыртарма кӑшт йывӑртарах пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ ҫулхи ҫынсем пухӑннӑ. Хӑш-пӗрисем хӑвӑртрах ҫыраҫҫӗ, хӑш-пӗрисем майпенрех. Пӗрисене темиҫе хут каласа памалла, теприсем кӗтсе лараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен текст йывӑр маррине, ҫырма ҫӑмӑл пулнине пӗлтерчӗҫ акцие хутшӑнакансем. Маншӑн диктант йывӑр пулмарӗ. Питӗ тимлӗ итлесе лайӑх ҫырса пытӑмӑр. Диктанчӗ питӗ килӗшрӗ, питӗ хӑватлӑ. Ку диктанта эпӗ пӗрремӗш хут ҫырмастӑп. Шкулта та ҫырнӑ. Шкул вӑхӑтӗнче лайӑх паллӑпа ҫырнӑ. Кунта та лайӑх паллӑпа ҫырасса шанатӑп. Шупашкар районӗнчи Шӑнкасра пурӑнакан Лидия Емельянова пӗрре те чӑваш диктантӗнчен юлман. Кӑҫал та хаваспах хутшӑннине калать. Питӗ лайӑх диктант пулчӗ ку. Диктант ҫырнипе эпир хамӑр ӑс-тӑна пысӑклататпӑр пурте. Пӗтӗм чӑваш диктантне яланхиллех интернет е радио урлӑ итлесе те ҫырма май пулчӗ. Унӑн кӑтартӑвӗсем ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.